Ka tū au, ka mihi. Kia ora tātou. Tēnā koutou, ngā mātā waka o ngā hau e whā. Ka mihi au ki ngā waka, ka mihi au ki ngā maunga, ka mihi au ki ngā awa, ka mihi au ki ngā iwi, ka mihi au ki ngā hapū me ngā whānau, nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, ā, tēnā koutou katoa. Ko ia ka paraone mai au me taku waiata tuatoru mō te wero Korokoro tui. Ko tenei waiata he he aroha ki te marae. He aroha ki te mana whenua. Ko te marae te mauri o te iwi, te mauri o te pā tangata, te mauri o te pā harakeke. Ko tēnei waiata nō Ngāti Porou. Nā tā Apirana Ngāta, te kaitito, i tui i te tau 19, 20, ko Haere Mai te ingoa o tenei waiata aroha. Haere mai, haere mai, e nga iwi haere mai. Mauria mai te aroha ki te marae e. Karanga rā, karanga rā, i ngā ope tuarangi. Kua eke nei Ki tō marae e te iwi e. Kia ora rā, kia ora rā, Ki ngā iwi e tau nei. Mauria mai te aroha ki te marae e. Mauria mai te aroha ki te marae e. Kia ora rā. He whakatauki kia horo te marino, kia whakapapa te pounamu, te moana, kia rere, kia tere te kārohirohi i mua i tō huarahi. Nō reira, kua mutu taku mihi, ki te pō nei, nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, ā, tēnā rā koutou katoa. Kia ora.